Na Hulanda tin un organisashon ku yama KIN, Kennisinstituut voor Immaterieel, Kenniscentrum voor Immaterieel Erfgoed. Anto nan ta esun ku pa koninklijk besluit ta esun responsabel pa implementá e konvenshon pa henter Reino. Anto asina nos di Boneiru tambe ta parti di esei, aunke nos ta den Hulanda, pero den e konvenshon spesial aki ta e komunidatnan ta esun ku ta bin dilanti. Anto for e tempu ei Boneiru a forma e grupo di trabou di UNESCO, kaminda nos a bisa nos a sigui komo grupo partisipá den tur e aktividatnan di UNESCO, no solamente di e konvenshon ei, pero e otro konvenshonnan tambe ku tin di UNESCO. E parti di kultura nos ta traha huntu ku organisashonnan, entre otro pa trese mas den komunidat e kon nan ta mira kultura, kon nan ta komprendé kultura den wowo di UNESCO, di e konvenshon. Anto nos ta traha naturalmente ku tambe un miembro di nos komishon ku ta FuHiKuBo i nos a bini ta traha riba un website ku ta patrimonioculturalintangibelboneiru.com. E ta na tres idioma. Anto riba dje bo ta haña tur e partinan di patrimonio intangibel di Boneiru, pero tambe bo ta haña e parti tangibel, materieel erfgoed. Nos ta para akinan den parke banda di Pasangran ku ta un monumento. Monumento ta e parti tangibel, algu ku bo mishi kuné. Pero riba e website di nos, nos tin hopi informashon tambe di tur e monumentonan di Boneiru, e lista kompleto. Bo por subi riba, bo por haña esei tambe. Pero e enfoke ta mas tantu riba e parti intangibel, e storianan ku tin tras di dje. So bo por subi, bo por klik por ehèmpel Noord Saliña, haña dokumental di Noord Saliña, e storia di Noord Saliña. Tur esakinan ta informashonnan ku FuHiKuBo a bin ta traha riba dje hopi añanan kaba. Esun di edukashon un poko nos ta drenta den e área di cultuureducatie. Pasobra kultura ta e deman di e isla. Nan ta bisa na hulandes cultuurbeleid is des eilands. Den nos kaso nos a, nos, Boneiru, despues di dies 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 a konfia Hulanda ku nos edukashon i tambe nos salubridat etsetera. Pero klaro tin kultura ainda den nos man. Pero bo tin dos nivel di gobernashon na moda di papia, si mi tin mag bisa asina, na Boneiru, Saba i Sint Eustatius. Bo ta haña ku tin e parti di e ministerionan tambe ku tin nan ofisinanan akinanan. Anto nan ta wak e parti di e parti di e parti legalnan i e parti di kon e ministerionan ta hasi nan trabounan akinanan. Anto bo ta haña ora ku riba e tereno di kultura i edukashon, so kultura keda pa isla, ta nos identidat, ta nos ta e hendenan di Boneiru. Esei a keda den man di Boneiru, anto den cultuureducatie bo ta haña kaminda tin e nan ta topa otro, nan ta duna otro man. Anto e edukashon di bo kultura ora ta p'esei gobièrnu di Boneiru tambe tin responsabilidat den esei.